puji Tuhan Allah Maha Kuasa. Puji Tuhan Allah Sang Puji Maha Kuasa. Puji Tuhan yang menebus yang ditentukan. Shalom kepada Bapak, Ibu, Saudara-saudari sekalian. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah bagi kita semua. Kita tahu bahwa kondisi dan keadaan yang membuat kita tidak bisa bersekutu bersama di gereja. Tapi meskipun begitu, kita tetap bersyukur meskipun di tempat yang berjauhan, kita masih bisa bersama-sama melakukan ibadah. Bapak Ibu sekalian, marilah kita tundukkan kepala. Marilah kita kembali merenungkan apa yang telah kita lakukan di dalam sepanjang minggu ini. Dari kita berjalan.
Mari jemaat dipersilakan untuk bangkit berdiri. Berita anugerah terambil dari kitab Roma pasal 5 ayat 1-2. Sebab itu kita yang dibenarkan karena iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh karena Tuhan kita Yesus Kristus. Oleh Dia kita juga beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Di dalam kasih karunia ini kita berdiri dan kita bermegah dalam pengharapan akan menerima kemuliaan Allah. Demikianlah berita anugerah dari Tuhan. Syukur kepada Allah. Mari kita tetap berdiri, kita siapkan hati kita, kita nyanyikan, siapkan hatiku Tuhan. Ibadah ini berlangsung secara keseluruhan. Bukan sepotong-sepotong. Karena itu saya berharap Bapak Ibu yang ada di rumah boleh menonton dan mengikuti
prosesi ibadah ini sampai selesai. 所以呢，我盼望呢，就是我们家庭里面，我们在家中的会友们，也能够跟着我们一起来崇拜。 Walaupun Anda mengikuti dari rumah masing-masing. 啊，不论你们在家里面，你们跟随着这个崇拜。 Bukan berarti kita mengikutinya sambil melakukan hal-hal lain. 啊，不代表说我们一起啊一边崇拜，我们一边可以做其他的事。 Mari kita persembahkan waktu kita yang terbaik untuk Tuhan. 我们就将我们最好、最宝贵的时间，我们献给我们的主。 Walaupun kita tidak berada dalam satu gedung gereja. 啊，虽然我们没有一起聚集在圣殿里面。 Tapi hati kita, iman kita bersatu menyembah Tuhan yang Maha Kudus. 但是呢，我们的心，我们的信心呢，都是在主里面是合一的。 Mari kita tundukkan kepala, kita masuk dalam doa. 我们一起低头，我们一起来祷告。 Kami mengucap syukur padamu Tuhan. 主啊，我们向你祈求感恩。 Karena engkau begitu baik kepada kami semua. 因为你对我们是那么的慈爱。 Meskipun pagi hari ini kami tidak dapat berkumpul di dalam gedung gereja. 虽然在这个清晨我们不能够聚集在主你的殿里面。 Tapi kami tetap boleh bersatu, bersekutu. Walaupun di rumah kami masing-masing. 但是呢，我们仍然能够同心在啊我们各自的家庭里面，我们来敬拜你。 Kami percaya apa yang kami lakukan pada saat ini bukanlah suatu bentuk kesia-siaan. 我们知道我们现在我们所做所行的不是徒然的。 Tapi ini adalah anugerah Tuhan. 但是这一切都是你的恩典。 Yang memberi kami kesempatan untuk terus boleh bersekutu bersama dengan Engkau. 你使我们不断有机会，使得我们能够在。 无论在哪里都能够敬拜你。 Walaupun di rumah kami masing-masing. 虽然我们在各自的家庭里面。 Berkati kami Tuhan. 主啊，你祝福我们。 Satukanlah hati kami semua. 主啊，让我们有合一的心。 Agar kami boleh bersama-sama mendengar firman Tuhan. 让我们能够同心来领受你自己的话语。 Dan kami boleh bertumbuh dalam firman yang kami dengar bersama. 我们从你的话语当中，我们的信心能得着成长。 Terpuji nama Tuhan. 主你的名得着称颂。 Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 奉主耶稣基督的名，我们这样祈求，这样祷告。 Amin. Amin. Mari Bapak Ibu sekalian kita buka firman Tuhan dari 1 Korintus pasal 2 ayat 5. 好，我们一起来打开我们的圣经，就是在哥林多前书第二章第五节。 1 Korintus pasal 2 ayat yang kelima. 哥林多前书第二章第五节。 Saudara, saya tahu Anda semua menonton dari rumah masing-masing. 我晓得你们各自在你的家里面。 Tapi saya rindu untuk mengajak kita semua membacanya secara bersama-sama. 但是呢，我却盼望我们大家能够啊一起来读这段的经文。 Jangan malu membaca firman. 我们读神的话语，我们不必害臊。 Meskipun lokasinya tidak sama, tetapi hati kita, iman kita boleh bersama. 虽然我们的地方。 不同，但是呢，我们的心是合一的。 1 Korintus pasal 2 ayat yang kelima. 哥林多前书第二章第五节。 Bahasa Indonesia kita baca bersama-sama 1, 2, 3. Supaya iman kamu jangan bergantung pada hikmat manusia, tetapi pada kekuatan Allah. 用中文的我们一起来阅读。就你们的信不在乎人的智慧。 Saudara, demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah kita semua yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Sama-sama kita nyanyikan Hosana. Hosana. Tadi sudah saya katakan ini mungkin adalah kali pertama kita beribadah secara online. 就是呢，我刚才说了，这是第一次我们这样的崇拜方式。 Jujur bagi kami pun yang menyampaikan firman ini suatu hal yang mungkin ganjil gitu ya. 就是说，对我们讲道的也是一种好像不大一样。 Karena saya biasa kalau berkhotbah melihat Bapak Ibu satu demi satu. 因为我常常在讲道的时候呢，我的眼睛就是看着每一位弟兄姐妹们。 Jadi saya bisa lihat mana yang main HP dari awal sampai selesai. 我就观看有谁呢，他是在从前到幕后都是在玩手机。Mana yang awal sampai akhir tidur terus gitu ya？ 或是他就是。
从开始到完毕，就是在那边睡觉。Dan sebagainya. 还有其他的。Tapi hari ini saya tidak bisa melihat Bapak Ibu di rumah. 但是呢，今天呢，我不能够看你们，你们在你们的家里面。Jadi saya berharap Bapak Ibu boleh disiplin diri sendiri gitu ya. 所以呢，你们就守这个秩序吧。Kita persembahkan waktu dan hati kita yang terbaik untuk Tuhan. 我们就献上我们的心，我们给我们的主。Termasuk dalam mendengarkan dan belajar firman Tuhan bersama. 就是在我们领受神的话里面。Bapak juga kasih Tuhan, tema pada pagi hari ini adalah beriman yang benar. 今天我们的主题是正确的信心。Kenapa saya pilih tema seperti ini? 为什么我会选这个题目呢？Karena ya jujur saja dalam peribadatan seperti ini ada dilema gitu ya. 就在这样的情况下。Ada perdebatan. 就是说可能我们会有辩驳。Ada yang berkata kita ini kok nggak beriman sama Tuhan gitu ya. 可能有人说呢，为什么我们对我们的主没有信心？Bioskop aja buka, masa gereja tutup gitu ya. 就说戏院还常开着，为什么我们的教会还要关闭呢？Masa kita kalah iman sama orang nonton bioskop？ 可能他会说，为什么我们的信心输给那些去看戏的人？Ya, apalagi ada beberapa gereja yang nekat tetap mengadakan persekutuan pertemuan jemaat. 何况呢，有些教会他们仍然持守着，就是在那边敬拜。Saya melihat di media sosial orang semua berdebat gitu ya. 我在媒体上我看每个人都在谈论这件事。Semua punya posisi masing-masing. 每个人都有他们各自的理由。Kata kuncinya adalah iman, Bapak. 倒回来。它的主要点就是在于我们的信心。Katanya, masa enggak beriman pada Tuhan, gitu ya? 可能他们会说，为什么不向主敬拜呢？ Jadi pada pagi hari ini kita mau belajar apa sih artinya beriman? 从今天早上呢，我们就来学习什么所谓的正确的信心。Dan apa itu cara beriman yang benar? 到底我们怎样的方式才代表我们正确的信心呢？ Apakah semua hal bisa kita bentengi dengan kata iman. 是否所有的事都我们能够以这个信心来我们来说呢？ Barusan saya membaca atau saya melihat ada satu karikatur yang lucu, Bapak Ibu. 我就看了一个很有趣的。是。Ada dua. 有两个。Yang pertama adalah karikatur seorang pemuda yang dengan gagah perkasa dia membela Tuhan. 就是一个卡通片，就是说一个非常健壮的人呢，他在那边，他维护上帝。Kalau ada gereja ditutup, dia mengatakan, wah ini namanya tidak adil. 就看到有教会被封闭呢，他就说这是不公义的。Ayo kita maju membela Tuhan. 我们向前，我们维护我们的主。Karena virus corona, dia mengatakan, ayo tetap beribadah, jangan takut. 又有人说呢，我们不要害怕，我们仍然我们去崇拜。Tapi ketika dia nyebrang jalan, Bapak Ibu。但是呢，这是他们在好像在征战一样。Ya, kok lihat kiri dan kanannya? 他看左看右。Bukankah imannya sama dengan iman ketika dia membela Tuhan? 是否他的信心根本是一样的？当他在那边维护。Tapi kenapa waktu dia nyebrang jalan, dia bukan berkata, tenang saja, hidupku di tangan Tuhan. Tapi dia masih lihat kiri dan kanan. 为什么当他过马路的时候呢，他不这样说呢？我是信靠上帝的人，我是有信心的人。Itu yang pertama. 但是他为什么还是看左看右？ Itu yang pertama. 这是第一点。Yang kedua, Bapak Ibu. 还有第二点。Ada satu gambar dari senior saya. 有一个画面就是传道的长辈。Jadi ada seorang pendeta yang punya salib yang begitu besar. 有一个牧师呢，他拥有一个非常大的这个十字架。Dia mengarahkan salibnya kepada virus corona. 他就用这个十字架指向这个肺炎病毒。Dia berkata, pergilah engkau dalam nama Yesus, gitu ya. 说我奉主耶稣的名，你离开吧。Tapi si virus corona berkata demikian. 但是呢，这个病毒却这么说。Ini lawan yang mudah ini. 这个是很容易去抵挡的敌人。Lawan yang gampang dikalahkan. 就是呢，我很容易击败他的。Apakah itu namanya beriman, Bapak Ibu? 是否就这样呢？就代表我们有这个信心。Segala masalah cukup dengan salib. 就是所有一些的问题呢，就靠着我们有这个十字架。Cukup dengan dalam nama Yesus. 就靠着我们说
Cukup dengan hikmat sendiri. Kita berkata, jangan takut. Dalam nama Tuhan saya tidak akan kena. Apakah itu sesuatu yang benar? Surat Korintus yang kita baca, Bapak Ibu, sesungguhnya memiliki masalah yang kurang lebih mirip. Rasul Paulus menulis surat kepada jemaat Korintus ini karena ada satu masalah di dalam jemaat. Yaitu mereka over iman, Bapak Ibu. 就是说他们的信心可能加倍了。Ya, imannya kelebihan gitu ya. 就是超越，他们信心超越。 Saking kelebihannya mereka akhirnya membuat kubu-kubuan. Membuat bagian-bagian gitu ya. 记住他们的信心是超越的，所以呢，他们就分组了。 Kalau kita baca di dalam pasal 3, 我们就看第三章。 Nah, ada golongan Paulus. 有的是属于这个保罗的。 Ada golongan Apolos. 还有呢，有属于这个亚波罗的。 Bahkan mungkin ada golongan Yesus Kristus, Bapak Ibu. 还有呢，也有属于就是耶稣基督。 Jadi saking berimannya sampai mereka menamakan dirinya kelompok mana kelompok mana. 所以呢，因着他们认为他们的信心呢，造成他们就各自分组。 Tapi kalau kita lihat di ayat pasal 2 ayat yang kelima. 但是呢，当我们看哥林多前书第二章第五节的时候，保罗呢，他非常坚定地说， supaya iman kamu jangan bergantung pada hikmat manusia. 他说，叫你们的信不在乎人的智慧。 Apa maksudnya, Bapak Ibu? 到底是什么意思呢？ Masa ada iman karena hikmat manusia? 是否有这个信心是借助人的智慧呢？ Bukankah iman berasal dari Tuhan? 不是这个，我们的智慧是从神而来。 Lalu apa maksud Paulus di sini? 但是在这里呢， Paulus的意思是什么呢？ Yang pertama, Bapak Ibu. 第一点。 Paulus tidak bermaksud mengatakan ada iman yang dihasilkan dari manusia, itu tidak ada. 他这个保罗他从来没有说这个智慧有产生从人而来。 Iman hanya berdasarkan atau hanya berasal dari karunia Allah Kudus. 但是呢，这个信心。 它能够产生是从这个上帝的大能而来。 Jelas, Bapak. 这是很清楚的。 Tapi ada hal kedua yang Paulus sudah tekankan di sini. 但是呢，在这里呢， Paulus没有强调的。 Bahwa memang iman kita berasal dari Allah. 他说不错，我们信心是从神而来。 Tapi tanpa sadar, kita mengisi iman itu dengan kehendak kita sendiri. 但是呢，在不自觉、醒悟当中呢，我们将我们的信心呢，是用我们自己的智慧。 Misalnya apa saja, Bapak Ibu? 比如说是什么呢？ Yang pertama. 第一点。 Kita semua mungkin dalam situasi virus corona ini, kita semua punya pendapat masing-masing. 那可能我们处在现在就是肺炎病毒当中呢，我们有各自的。 Saya nggak tahu Bapak Ibu ada ahli di bidang itu atau enggak, tapi kita masing-masing punya posisi pikir masing-masing. Ya, itu biasa, setiap orang pasti punya jalan pikiran masing-masing. Tapi bukankah seringkali kita menghakimi orang lain berdasarkan iman yang kita pikir benar tersebut? 但是呢，我们是否有醒悟到呢？就是有时因着我们信心呢，我们就去判断、去定别人的错误。 Pendukung ibadah di dalam gereja meskipun ada potensi kena corona. 就是说我们支持我们在教会里面一起崇拜，虽然会传染到这个肺炎病毒的可能性很大。Dia menuding kepada orang yang tidak mau ke gereja. 对那些不要来到教会的人说。 Imanmu lemah. 他说你的信心太软弱了。 Iman tuh pada Tuhan, gak usah takut, Tuhan melindungi. 他说你的信心是向你的神、你的主呢，你根本不必害怕。 Saudara, itu kebenaran atau itu konsep hikmat kita sendiri? 是否这就是他正确的信心，还是我们自己的这个智慧呢？
Apakah memang kalau kita beriman pada Tuhan kita nggak akan kena corona? Kalau saudara membaca di berita. Yang di Korea dan di Singapura. 就是在这个韩国，还有在我们的这个新加坡。 Tiba-tiba banyak yang kena. 突然间呢，被传染的人这么多。 Asal muasalnya dari mana? 它的根源在哪里呢？ Dari ibadah, Bapak. 就是从我们崇拜。 Yang di Korea itu ada satu ibu tua yang sangat beriman pada Tuhan. 就是在韩国呢，有一个。 老人家他非常有信心的。 Dia berkata, aku tidak takut, Tuhan melindungiku. 他说我不害怕，因为我的主在保护着我。 Bukan hanya dia datang ke gereja. 不只是他来到教会。 Tapi dia juga berkunjung ke komisi-komisi gitu ya. 他也去探望那些团契的人。 Akibatnya apa? 结果怎样呢？ Tadi saya membaca di satu berita di online. 就是刚才我从这个媒体这个新闻里面报道。 Pemerintah Korea Selatan hendak melihat ini pendetanya ini bisa dipidana nggak? Mereka bilang, karena pemerintah sudah kasih warning, ini hati-hati, dia tetap ada dan akhirnya gara-gara ibadah di gerejanya, Korea Selatan banyak yang kena. Karena pemerintah sudah kasih warning, ini hati-hati, dia tetap ada dan akhirnya gara-gara ibadah di gerejanya, Korea Selatan banyak yang kena. 被传染到这个病症的人身上，所以，那个信心比我更大。但是，他自己本人的信心，还是他自己本人的这个智慧？不，一个正确的信心的人呢，他是从来没有依靠他自己。 Berdasarkan pada hikmat dari Tuhan. 但是呢，它是根据上帝给的智慧。 Dan kadang-kadang hikmat dari Tuhan itu bertentangan dengan maunya kita. 常常呢，上帝我们的主给我们的智慧呢，去跟我们自己的意念呢，就是有抵挡。 Contoh paling gampang, seorang perempuan yang kedapatan berzina dalam Injil Yohanes. 在约翰福音那边我们看到，有一个妇女呢。 Firman Tuhan dalam kitab Taurat mengatakan kalau ada orang yang berzina lempari sampai mati. 就是在律法书里面呢，有对人说，要是有人犯这个奸淫的话呢，就用石头钉死他。 Tapi ketika Yesus diperhadapkan dengan situasi seperti itu. 但是呢，当主耶稣面对在这样的情况下， Dia berkata apa? 他说什么？ Siapa yang tidak berdosa, lempari dulu. 他说呢，谁认为他没有罪的人呢，他可以起先拿石头钉。 Saya tidak pernah khotbahkan ya tentang hal ini. 是一件事呢，我从来没有讲过。 Kadang-kadang hikmat dari Allah itu berbeda dengan hikmat kita. 常常呢，就是我们主的这个意念还有智慧呢，超过我们的智慧。 Sekarang dalam hal corona. 现在呢，我们讲到这个肺炎病。 Dari mana orang-orang yang tahu bahwa hikmat dari Tuhan adalah tetap beribadah meskipun corona ada? 有谁清楚的敢说，我们的主说，虽然有这个肺炎病毒，但是呢，这个崇拜仍然要进行。 Hati-hati, saudara. 我们要非常小心。 Karena ini ada kaitan dengan poin nomor 2. 因为这一点呢，跟我们刚才讲的第一点呢，有点关系。 Iman yang benar bukan hanya tidak mengandalkan hikmat manusia sendiri. 就是呢，正确的信心不只是他没有依赖他自己的能力。 Tapi iman yang benar juga tidak pernah mau mencobai Tuhan. 但是呢，正确的信心呢，他也从来不要去测试他的主。 Mencobai Tuhan. 就是要测试他的主。 Apa maksudnya itu, Bapak Ibu? 到底这什么意思？ Emang kita bisa mencobai Tuhan? 是否我们能够去试探我们的主吗？ Sebetulnya tidak bisa. 其实呢，根本不能够。 Tapi toh tetap kita lakukan, bukan? 但是我们确实这么做了。 Misalnya, 比如说， kita lihat ada pisau yang tajam ujungnya. 我们看了一根刀子是那么尖锐。 Akal sehat kita berkata kalau ujungnya kita tusukkan ke jari kita pasti berdarah.
我们的理智告诉我们，就我们将这个尖刀呢刺在我们的指甲里面。Lalu kita berkata, aku percaya dalam nama Tuhan ini pisau tak bisa tusuk saya. 但是呢，我们却说，以我的信心呢，我相信这个刀不会刺伤我。 Saudara, itu namanya beriman atau mencobai Tuhan. 这是代表说我们有信心，还是我们在试探我们的主呢？那明天不要你好来。 Misalnya dalam bisnis. 比如说在我们在做生意. Kita tahu ini adalah hal yang tidak benar di hadapan Tuhan. 我们晓得我们这样做在神的面前是不对的，不正确的。 Tapi toh tetap kita lakukan. 但是呢，我们仍然去做了。 Ya, semoga Tuhan memahami saya dan mengampuni saya. 但愿呢，我们的主呢，他就了解我，他饶恕我。 Saudara, itu mencobai Tuhan atau beriman namanya. 这样的事呢，是我们在试探我们的主，还是我们真正有信心？ Waktu itu saya melihat ada satu video. 我看一个视频。 Seorang pendeta di benua Afrika. 就是在美国的一个牧师。 Kan di dalam Injil Markus itu kan pasal 16 itu ada kata satu firman yang mengatakan kalau orang percaya Tuhan tidak takut sama ular berbisa gitu ya. 路加福音16章那边说呢，一个有信心的人。马可福音那边，他说一个有信心的人，他是不怕死的。 Maka dia ambil satu ular, mungkin kobra ya, saya atau black mamba, saya nggak tahu ya jenis ularnya gitu ya. 他就抓了一条蛇。 Dia berkata dalam nama Tuhan, ini bisa ular ini tak bisa menyentuh saya gitu ya. 他就说奉主耶稣的名呢，这一只蛇呢，它不能够触到我。 Saudara, cara pegangnya aja udah salah gitu kan? 其实呢，他抓这个蛇，他的手势已经是错了。Jelas ularnya nggak nyaman. 当然很明显，这个蛇呢就很感觉到不舒服。 Terus diputar-putar gitu kan ularnya ya? 然后他将这只蛇呢，一直把它拽。 Yang ngamuk ularnya. 结果呢，这个蛇就发脾气。 Dipatok gitu pendeta gitu ya? 结果呢？ 他就咬了这个牧师一口。 Dipatok pasti pendetanya bete. Dalam nama Tuhan bisa ular ini tidak akan menyentuhku, mencelakakanku, tidak akan. 他已经咬了这个牧师一口了，这个牧师仍然还说，哦，他有信心奉主耶稣的名呢，这个蛇不会咬他。Gak lama langsung tumbang gitu ya. 结果呢，不久。 Kita nggak bisa berkata mana Tuhan, Tuhan sudah berjanji di Alkitab tidak bisa kena, bisa ular. Oh ini pendeta kena gitu ya. Kita bisa berkata, saya rasa kalau Tuhan bisa kita ajak dialog. 我相信呢，若我们的主呢能够跟我们交谈的话， Tuhan akan berkata demikian. 他会这么说。 Yang suruh dia main ular siapa? Lu main ular sendiri, begitu kena mintanya sama ai gitu ya? 就是说你自己要玩这个蛇，你被咬了，你还要呼叫我。 Enak di lu nggak enak di gue gitu ya? 就说你好啊，我不好。 Dah buat sendiri kena ya akibatnya tanggung sendiri. 就说你自己做的后果你自己要担当。 Saudara, tindakan seperti ini apa bedanya dengan tindakan si jahat iblis? 就是说我们这样的行为呢，跟那些撒旦魔鬼的行为有什么差别？ Kalau kita baca dalam Injil Matius. 就我们看这个马太福音。 Setelah 40 hari 40 malam Yesus di padang gurun. 就是40昼夜呢，这个耶稣在这个旷野。 Setan mencobai dengan 3 pertanyaan. 所以呢，这个撒旦就试探他3件事。 Yang pertanyaan nomor 2 kan kira-kira demikian. 就是说，第二的差不多是这样。 Setan berkata, Yesus, engkau kan anak Allah. 他说，耶稣，你是神，上帝的儿子。 Naiklah di atas apa bait Allah gitu ya. 你可以上到这个殿上。 Lompat ke bawah. 你跳下去。 Engkau kan anak Allah. 你是神的儿子。 Pasti ada malaikat akan menopang sehingga kakimu tidak akan terantuk ke tanah. 他说呢？ 必定有神的使者呢托住你，使你不跌倒。 Saudara, apakah Tuhan tidak bisa melakukan itu? 是否我们的神不能够做这样事呢？ Dia adalah Tuhan, dia bisa melakukan apapun. 他是神，他是主，他能够什么他都能够做。Tapi Tuhan berkata kepada si setan. 但是呢，
我们看, 神对这个撒旦说, ada tertulis. 这里面有记载, jangan kau mencobai Tuhan alam. 你不可以试探你的神. Maka saudara, dalam masalah-masalah corona yang kita hadapi ini, 就是呢,会表示我们现在所面对的这个肺炎病毒, kita jangan takut. 其实我们不必害怕. Tapi kita juga jangan mencobai Tuhan. 但是呢,我们也不要去试探我们的神,我们的主. Bodoh amat, yang penting dalam nama Tuhan aku tetap beribadah, tak akan kena. 我们太傻了,就我们说,我奉主耶稣基督的名呢,我不会穿祷告. Jangan mencobai Tuhan Allah. 我们不要试探我们的上帝,我们的主. Dan poin yang ketiga, yang terakhir. 还有第三点,是最后一点. Beriman yang benar. 就是我们正确的圣经, tidak pernah mengandalkan kekuatan kita sendiri. 就是呢,我们从来不依靠我们自己的能力. Tetapi kekuatan Allah. 就是我们靠我们主的大能. Apa maksudnya kekuatan sendiri, Bapak Ibu? 到底靠我们自己的能力是什么意思呢? Bukan hanya artinya kekuatan yaitu energi kita, ya. Bukan hanya itu. 不只是说我们可能我们用我们的体力. Bukan hanya kekuatan itu, kekuatan pikiran, bukan hanya itu. 不是靠我们的这个思想. Tapi kekuatan di sini artinya adalah. 但是呢,这里所说的能力是什么呢? Diri kita mengikuti roh Tuhan. 就是说我们的心呢,就是跟随着主的灵. Iman yang benar mengikuti kehendak roh Tuhan. 就是说正确的信心呢,是我们的心随着主的灵. Sekarang Tuhan, ada firman Tuhan. Allah adalah roh, barang siapa menyembahnya harus menyembah dalam roh dan kebenaran. 就是说我们的神是灵, 就是我们要敬拜他的,就是用我们的心灵诚实去敬拜他. Sekarang apakah ketika kita menyembah Tuhan di dalam gereja? 是否现在呢,我们就是在殿里面我们敬拜我们, kita menyembahnya dalam roh dan kebenaran? 我们就是用我们的灵, 我们正确的来释放他, situasi seperti, ya, situasi seperti ini seharusnya membuat kita boleh berpikir, Bapak. 就是在这样的环境,在情况下呢,就是能够造成我们能够好好的去思. Hari ini kita gak bisa beribadah di gereja. 今天呢,我们不能够在圣殿里面我们敬拜. Tapi ketika minggu-minggu yang lewat kita beribadah pada Tuhan. 但是呢,接着几个礼拜以后呢,我们敬拜我们的主. Kita sungguh-sungguh sudah beribadah, belum sih? 我们是否已经真正我们在敬拜吗? Maksud saya demikian. 我的意思是怎么说? Jangan ketika sekarang kita tidak bisa beribadah. 我们不要因着这个时候呢,我们不能够崇拜. Terus kita berteriak-teriak seolah-olah kita adalah orang yang paling suka beribadah. 我们不要在那边喊叫说,其实呢,我是最喜欢敬拜神的人. Padahal ketika kita diberi kesempatan yang luas untuk beribadah. 但是当我们,是给我们有这样 机会的时候,让我们能够敬拜. Kita tidak menyembahnya dalam roh dan kebenaran. 但是呢,我们并没有用我们的灵,我们的诚实来敬拜他. Tapi kita menyembahnya dalam diri kita sendiri. 但是呢,我们敬拜我们自己. Maka ketika beribadah kita suka-suka. 所以呢,我们在崇拜里面就是我们很自由. Seenak-enak kita. 就是随我们的心意. Kalau capek aku turun ke bawah, aku minum dulu lah. 就我感觉到厌倦的时候呢,我就下楼,我去喝. Kalau bosan aku begini. Kalau bosan aku melakukan ini. Aku melakukan itu. Kita menyanyiakan waktu ibadah. Sekarang ketika kita tidak bisa beribadah, wah, kita berkata, aduh, kok kita enggak beriman. 现在呢,已经不能够在教会崇拜,我们才这么说,哎呀,我要 崇拜都不能够. Saudara, kesempatan kayak ini diperlu bagus sekali untuk kita. 其实呢,这样的机会对我们每一个人是非常有意义的. Kita melihat diri kita. 我们再看回我们自己. Sudah sungguh-sungguh belum siap aku dalam beribadah? 就是说,我在崇拜的时候,是否我已经真正,真心的在崇拜吗? Jangan-jangan kita ini adalah orang-orang yang pandai berakting, Bapak. 就是说,我们不要成为一个很喜欢,好像在表演. 对, kita tidak melakukan apa-apa ketika beribadah. 其实呢,在崇拜里面,我们根本没有做什么. Sama seperti jemaat di Korintus. 正如在哥林多的会有一样. Mereka berkata, aku golongan Apolos, aku golongan Paulus, adaku golongan Yesus lah. 他们说,我是属于保罗的,我是属于亚波罗的,我是属于耶稣基督的. Tapi nanti di pasal 13,
但是在十三节那里， 我bicara soal kasih， 就讲到这个爱。 Ternyata ngomongnya doang hebat. 原来他们只是很会说话， tapi tidak bisa melakukan apa yang dia omongkan. 但是呢，他们对他们所说的， 他们根本不能够做出来。 Apakah itu yang namanya menyembah dalam roh dan kebenaran? 是否这就是在灵里面诚实的崇拜？ Apakah itu yang namanya beriman yang benar? 是否这就是所谓他们正确的信心？ Mari, kesempatan begitu indah ini kita boleh dalam rumah kita masing-masing kita merenungkan. 就是说有这样美好的时刻，我们各自在我们家庭里面，我们能够来思考。Sampai seberapa ibadah kita pada Tuhan? 我们对主的敬拜是到什么程度？ Ini Tuhan ini apa? Jangan bilang Tuhan ya, tapi keadaan ini luar biasa gitu ya. 就是在这样的情况下是非常特别的。 Ternyata yang bisa menghentikan orang beribadah, 能够停止人家来崇拜。 Bukan pistol. 并不是刀枪。 Bukan pedang. 不是这个剑。 Bukan ancaman. 不是威胁。 Bukan penganiayaan. 或是在逼迫。 Makin dianiaya makin jago gitu ya. 就是呢，我们越被人压，就越有力。 Cukup dengan satu sosok, satu makhluk yang namanya virus, selesai. 就是它很容易的，就以这个病毒呢，就解决了。 Ternyata manusia begitu hebat luar biasa ini. 其实呢，要讲我们人是多么了不起啊！ Udah bisa bolak-balik ke bulan. 就是也能够到这个月球。 Bisa menciptakan teknologi begitu indah. 还有呢，就是科技这样好的科技。 Kalah sama virus yang begitu kecil. 但是呢，其输给这么小的这个病毒病菌。 Yang kalau dilihat harus pakai mikroskop. 就是他们要看，可能要用这个放大镜。 Jadi kita jangan sombong. 所以呢，我们不可以骄傲。 Termasuk dalam ibadah kita pada Tuhan, jangan sombong. 就是包括我们在敬拜我们的主里面，我们不可以骄傲。 Jangan merasa sudah beriman pada Tuhan. 我们不要认为说我们已经对主有信心。 Padahal iman kita itu bukan iman yang benar. 其实呢，我们的信心是一个不正确的信心。 Mari kita belajar, Bapak Ibu. 我们一起来学习。 Dalam kesempatan yang begitu indah. 就是借助这样美好的机会。 Kita belajar beriman yang benar. 我们就要摆正我们正确的信心。 Nanti mungkin akan ditampilkan poin-poin dari khotbah saya pada pagi hari ini. 可能我会加几句，就是说，我早这个今早所讲的道。 Beriman yang benar yang pertama tidak pernah bersumber dari hikmat kepintaran kita sendiri. 就是呢，我们正确的信心呢，它是不是。 从人或是发自我们自己而成。 Yang kedua, tidak pernah mencobai Tuhan. 我们是从来不测试我们的主。 Dan yang ketiga, tidak pernah mengandalkan diri kita. 第三就是说，我们从来没有依靠我们自己的能力。 Tapi kita mengikuti kehendak Tuhan. 但是呢，我们随着主的旨意。 Kiranya firman Tuhan pada pagi ini boleh menegur dan memberkati kita semua. 但也呢，借着今晨的这个主的话语呢，能够提醒我们。 Dan mari kita berdoa pada Tuhan, ]我们向主来祈求, supaya masalah corona ini segera berlalu. 其实但愿呢，这个肺炎病毒呢，很快的就会消失。 Dan kita bisa berkumpul kembali di gedung gereja. ]我们再能够一起聚集在主的殿，我们来敬拜他。 Dan kalau waktu itu datang, ]到这个时刻已经到了, jangan lagi main-main dalam ibadah. ]我们不要在崇拜的时候呢，就是随随便便的。 Mari kita ambil satu hening. Berimanlah dengan benar. Demikian khotbah pada pagi hari ini. Mari Bapak Ibu sekalian, kami persilakan untuk bangkit berdiri. Marilah kita bersama dengan gereja dan segala abad dan tempat mengakui iman kita menurut pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, kaya langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus Anak-Nya yang Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah perintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut.
Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik surga duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Cuma dipersilakan untuk duduk. Doa siapa? Mari Bapak Ibu sekalian, kita tundukkan kepala, kita berdoa pada Tuhan. Kami sungguh bersyukur padamu Tuhan, meskipun pada pagi hari ini kami tidak bisa berkumpul bersama-sama di rumahmu, tapi kami boleh bersehati, bersekutu dalam iman kami kepada Engkau pada pagi hari ini. Terima kasih untuk segala yang boleh kami lewati. Terima kasih untuk teknologi, kepintaran manusia yang Kau berikan, sehingga boleh membuat teknologi melakukan video streaming seperti ini, sehingga kami boleh bersekutu, bersatu hati menyembah Tuhan. Tuhan, pada pagi hari ini kami berdoa padamu, kami mendengar firman-Mu, kami ingin belajar memiliki iman yang benar. Kami semua yang sudah mengaku percaya pada Tuhan, iman itu sudah Kau anugerahkan, karuniakan pada kami. Tapi seringkali kami menimpa iman itu dengan pengertian kami sendiri. Kami seringkali memperlakukan iman itu seturut dengan kehendak kami, sehingga kami tidak beriman yang benar, tapi sesungguhnya kami beriman pada diri kami sendiri. Tuhan, pada pagi ini kami belajar supaya kami tidak mengandalkan hikmat kami sendiri dalam beriman. Kami bukanlah Tuhan, maka itu kami harus berlaku sebagaimana layaknya seorang hamba kepada Tuhan. Yang kedua, kami belajar iman yang benar adalah iman yang tidak pernah mencobai Tuhan. Seringkali Tuhan, dalam hidup ini kami mencobai Engkau, dan segala permintaan kami, dalam segala hal kami, kami mencobai Engkau. Pada firman Tuhan berkata, jangan mencobai Tuhan Allah. Dan yang ketiga, kami belajar iman yang benar tidak pernah mengandalkan, mengikuti kekuatan kami sendiri, tapi kami mengikuti kehendak-Mu. Semua yang ingin menyembah Engkau harus menyembah dalam roh dan kebenaran. Dan biarlah itu juga yang kami ikuti. Ketika kami boleh beribadah bersama, kami tidak mengikuti diri kami sendiri, tapi kami mengikuti kehendak-Mu Tuhan. Kami menyembah Tuhan dalam kebenaran Engkau. Terima kasih Tuhan atas kesempatan yang begitu indah kami boleh tidak mengadakan ibadah bersama di gedung ini, sehingga kami boleh merenung kembali, kami boleh berpikir kembali seperti apa dahulu kami ketika kami beribadah pada Tuhan. Apakah kami sudah sungguh-sungguh, ataukah kami lebih sering berpura-pura, berakting saja. Dan Tuhan, kami berdoa padamu, kiranya masalah virus corona ini boleh segera berlalu, karena mengganggu, mengkhawatirkan sesuatu yang sangat mencemaskan kami semua Tuhan. Kami berdoa akhirnya Engkau memakai semua saintis, semua ilmuwan, semua yang Engkau pakai, Engkau kehendaki, boleh Engkau pakai Tuhan untuk boleh mencari formula untuk mencegah virus ini. Tuhan tolong supaya penyebarannya juga bisa dihentikan. Kami sebagai manusia mungkin bisa melakukan hal ini dan hal itu, tapi tanpa pertolongan Tuhan sesungguhnya itu adalah mustahil terjadi. Kami berdoa Tuhan kiranya berkati, biar boleh ditangani dengan baik. Kami berdoa untuk pemerintah kami, di tengah-tengah situasi gawat corona ini, mereka boleh bekerja dengan sungguh-sungguh, tidak mencari kesempatan untuk memperkaya diri sendiri dengan membuat program-program yang mencuri uang rakyat. Kami berdoa untuk semua yang dinas yang terkait, yang berwenang, mereka boleh menjaga keutuhan Indonesia dengan baik. Kami berdoa supaya tidak ada yang berusaha mengacau Indonesia dalam situasi genting seperti ini. Kami juga berdoa untuk segenap warga jemaat GKI Pekanbaru Tuhan. Kau berkati semua yang saat ini masih mengaku sebagai anak-Mu. Kiranya mereka boleh terus beriman yang benar pada Tuhan. Mereka boleh menyandarkan hidup mereka pada Tuhan. Kami berdoa bagi mereka yang sakit. Kiranya Engkau yang jamah sembuhkan. Engkau pelihara mereka. Jauhkan dari sakit penyakit mara bahaya. Yang mengalami masalah dalam ekonomi, Tuhan kami berdoa, Kau berkati mereka. Memang keadaan dunia sedang lesu, ekonomi sedang lesu, tapi kami percaya hidup kami bukan berasal dari uang yang kami hasilkan, tapi dari berkat Tuhan yang Kau karuniakan bagi kami. Tetaplah cukupi kami Tuhan,
berkatilah kami agar kami tidak kekurangan di tengah-tengah situasi yang tidak menentu. Jikalau di antara kami ada yang punya masalah dalam rumah tangga, hubungan antar keluarga yang tidak baik, biarlah masa-masa karantina ini membuat kami semakin dekat dengan keluarga kami. Dahulu kami yang jauh dijauhkan oleh karena kesibukan, sekarang kami boleh bersatu kembali dalam satu atap. Kami boleh kembali mengasihi, boleh kembali saling memperhatikan. Dan kiranya setelah virus ini, virus corona ini selesai, kami boleh maju sebagai keluarga-keluarga yang dipulihkan oleh Tuhan. Jika di antara kami ada yang punya masalah pribadi yang begitu besar, begitu dahsyat, yang membuat kami bahkan tidak sanggup lagi berdoa, kiranya Engkau yang menjamah dan Engkau yang menyediakan jalan keluar. Kami percaya Tuhan tidak pernah meninggalkan kami, tapi seringkali kami tidak bisa melihat Tuhan yang ada di samping kami. Tuhan berkatilah kami, tolonglah kami, dimanapun kami berada, kami tetap berada dalam kasih karunia Tuhan, perlindungan. Terima kasih Tuhan, kiranya Engkau berkati kami semua. Sekarang kami berdoa juga untuk program 40 Days of Offer Journey yang kami sedang jalani. Biarlah di tengah-tengah masalah corona ini kami terus menjalani dengan baik. Kami boleh belajar bagaimana berdoa pada Tuhan, bagaimana bermeditasi dengan Tuhan yang benar. Dan juga kami berdoa untuk pembangunan gedung gereja kami di belakang. Kami percaya Tuhan, meskipun masalah corona ini begitu mengkhawatirkan, tapi kami tetap beriman Tuhan tetap ada dan mengasihi kami. Dan kami punya tanggung jawab pada Tuhan, yaitu membangun rumah di belakang sana. Terima kasih Tuhan, Kau berkati kami semua, segenap jemaat, simpatisan, GKI Pekanbaru, boleh terus beriman pada Tuhan, terus boleh setia pada-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus, kami bersyukur dan berdoa. Amin. Sekali lagi, kami segenap majelis GKI Pekanbaru dan juga para hamba Tuhan mengucapkan shalom dan salam kepada Bapak-Ibu sekalian, maupun Bapak-Ibu sekalian saat ini berada. Kami tidak tahu apakah minggu depan akan melakukan hal yang seperti ini juga, tetapi jika kita melakukan hal yang seperti ini, mungkin kami menghimbau kepada Bapak-Ibu sekalian, minggu depan bisa berkumpul bersama dengan keluarga, melakukan kebaktian seperti di gereja dengan berpakaian rapi, dengan bersikap seperti kita bersama-sama di dalam gereja. Dan saat ini biasanya kita akan melakukan persembahan syukur. Tentunya kita ketahui bersama dengan kondisi dan saat seperti ini, kita tidak bisa melakukan persembahan seperti yang kita lakukan seperti biasanya. Bagaimana kita bisa melakukannya? Maka kami menghimbau kepada Bapak Ibu sekalian, kita bisa melakukan persembahan melalui transfer yang bisa dilihat nomor rekening dari Warta yang tercatat di Warta yang nanti akan disebarkan di dalam grup WhatsApp Bapak Ibu sekalian. Dan mungkin karena satu dan lain hal Bapak Ibu sekalian tidak bisa melakukan persembahan dengan transfer, juga bisa melakukan persembahan dengan melakukan menyimpan dalam menaruh dalam amplop, ditaruh dan pada saat kita bergereja atau mungkin Bapak Ibu sekalian pada saat ke gereja bisa melakukan persembahan nantinya. Demikian kita saat ini masuk dalam suasana hening. Kita melakukan persiapan untuk memberikan persembahan dan persiapan hati untuk doa persembahan. Ya Tuhan, terima kasih atas kasih-Mu sehingga kami bisa melakukan ibadah seperti saat sekarang ini. Dan kiranya firman yang telah disampaikan kami dikuatkan, hingga kami bisa belajar dan mengerti untuk beriman dengan benar.
Saat ini kami juga mengucapkan syukur Tuhan karena kami masih bisa memberikan persembahan di hadapan-Mu. Terimalah persembahan kami ini dan kiranya persembahan ini bisa menjadi saluran berkat dimanapun persembahan ini digunakan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami ucapkan syukur. Amin. Jemaat dipersilakan untuk bangkit berdiri. Saat ini kita untuk mengakhiri kebaktian ibadah pagi hari ini. Mari kita nyanyikan Yesus Sobat yang sejati. Amin. Hosana. Hosana.